Уйбаан Бөтүүнүскэй Корякин суруйуутугар сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро. Кырыйчар мөлтүүр сааскытыгар, кыаммат түгэммэт кэмҥитигэр Ханна, ханна тиийдигит? Хайдах, туох олордубут? Сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро. Сэрии аас туор сылларыгар алдьархай атахтанан Сор кытта суолланан, эрэй эбии эҥирдэһэн, араас ыарыы тэнийэн, үгүс оҕону ылбыта, үгүс ыалы ытаппыта. Онтон ордубут оҕолор атаххытын тэннии сыспыт, сылаас таҥаһы билбэтэх, Сылбай уолуктаах, оонньооботох оҕо саастаах, сиидэлэммит көлүөнэ сэрии сылларын оҕолоро. Ийэни, аҕаны сүтэрэн, иинэҕэс эттэммит-сииннэммит, туорумас лэппиэскэ туһатын үстээххиттэн өйдөөбүт, Аҥаарыйа аччыктаан, өлөн иһэн өрүһүммүт, отуу маһы булкуйан, онон-манан аһаабыт, туһа киһитэ дэттэрэн, туох бааргытынан мөхсүбүт, кыракый сааскытыттан кыайыы туһугар кыттыспыт, тулуйаргытынан саппайдаспыт тымныы хотоҥҥо Тымтык тутан, ойбонтон уу баһан, оһох оттон чаанньыгыран охтохтоҕу сиэтэн кил мастыы килэрийэн, хатын мастыы хатан, үлэни эрэ өрө тутан атаххытыгар турбут ытык дьоммут. Ханна, ханна тиийдигит? Хайдах, туох олордугут? Хайа ыал муннугар кылап-халап көрдүгүт?